Lennuk juba läheb , ega te mitte mingil juhul hiljaks ei jää . Ega me ei ole süüdi , ma lähen . ärge kartke , ma ei tee teile midagi . aga teil on ju kiire . mis tähendab kiire ? mis teil siis enam ei ole kiire või ? kiirustades tehakse ainult lollusi . mis siin toimub , ah ? mitte midagi , mitte midagi ei toimu . mis te karjusite siis , ah ? ma ei tea . see oli eksitus . see oli eksitus . mis siin toimub ? siin toimub eksitus . päris hästi on praegu . kuule , mis sul siin hästi on ? kui mõelda , mis olukorras me oleme , siis on ikkagi päris hästi . palju hullem võiks olla . näiteks kui tekib paanika . paanika võib kohe tekkida . tead , senikaua , kui me ei näita välja , et midagi on korrast ära , senikaua ei teki mingisugust paanikat . ma tunnen inimesi . lennuk võib juba põleda , panna nina ees maa poole , aga kui meeskond on rahulik , ei saa reisijad millestki aru . aga kui reisid juba näevad , et stjuardessid hiilivad langevarjud seljas , siis on läbi , siis tekib paanika . ma üldse ei imestaks , et see lennuk , mille pealt ma maha jäin , nüüd hoopis alla kukub . mis te nüüd niisugust juttu . ma üldse ei imestaks , et see , et ma siia maha jäin , peab ju ometi midagi tähendama . aga ma ei saa aru , kus maaäär on . maaäär on nagu ikka , kulab kuskil ringi . ma vaatan ära , kellel on tõeliselt kiire ja ma teen nendest nimekirja  ja kui me need maha rahustame , siis teistega on aega . ma ei saa aru , miks siin nii külm on , ah ? on jah , kuidagi külm . mine vaata , mis seal küttel viga on . see veel puudus . oota ! kui sa Marssalit näed , siis ole temaga , ära sa talle , saad aru ? päris ei saa . tal on väga räbal tuju . kui sa teda näed , siis ära ütle talle , et tal on jälle äpardus . ta võtab kõike nii südamesse . noh , ega ta nii väga südamesse ka ei võta . võtab , võtab . ma tunnen oma mehi  ja hoian neid . hoia sina ka . Rääkige oma tulemusest . mida ma pean just rääkima ? no , et kes ta on ja . ma ei usu , et see teid huvitaks . kuidas te tuttavaks saite ? rääkige , kuidas te armusite ? rääkige . kurat , sellest ei saa ka aru , nüüd on ta soe või ei ole või ? hea küll . see polegi nii tähtis . kõige tähtsam on see , et me siit majast välja pääseksime . tead , mis ? sa ära võta südamesse , et sul äpardus . ära võta seda nii , nagu see oleks ainult sinu isiklik läbikukkumine . see ei ole sinu isiklik läbikukkumine , me kõik kannatame selle all . ja tead , mis ? ma saan aru , et sellest pole mõtet enam rääkida , ma arvan , sa saad sellest ise ka aru , aga tead , mis on kõige tähtsam ? kõige tähtsam on see , et ei maksa ennast lakkamatult süüdistada , eks ? no nii . tead , mis minu meelest kõige hullem selle asja juures on ? noh ? tule , ma näitan sulle . no näed , tuba on tühi . mis tuba see on ? hommikul nad läksid . sinu hulkurid elavadki siin . jaa , aga tagasi nad ei tule . no muidugi . Siin on ju sama külm kui väljas . inimene on lihtsalt suurepärane . saad sa aru , ma harjusin nendega nii ära . Lähme vaatame , äkki seal tagapool on mingi väljapääs . okei . mis sa teed siin ? oota , ma kirjutan veel . miks sa minu koha peal pead kirjutama nüüd ? oota , ma annan sulle kohe nimekirja . näed , vaata , siin on nimekiri nendest , kellel on tõeliselt kiire . ütled neile , et M-hotelli juhtkond soovib nendega rääkida . soovib siis või ? no me peame neile kuidagi seletama . kuule , äkki peaks vabandama ka ? hea mõte . ütle , et me ootame neid tunni aja pärast . oot ,
tule, tule, kusagile peab siit saama. Ei saa. Oi, sa näed ju, siit ei saa ju mitte kuskile. Siit võivad kusagilt sahtid minna üles maapinnale. Just! Üles! No? Kuule, lähme nüüd üles tagasi. Saad aru, seal üleval on nii tohutud palju teha. Aga siin me ronime nagu lollid. Loll on tagasi minna, kui me nii kaugel oleme tulnud juba. Hästi, ma olen siis loll. Oota! Aga kullakse, miks te siin istute? Meil kästi oodata. Minge baari, seal on mugavam ja soojem. Meil kästi siin oodata. Järgmine palun. Teie. Palun minge istuge sinna. Olge hea. Ja. Ja palun istuge. Ja. Tuba 208. Ja. Teil oli homseni. Ja. Rohkem enam ei taha? Ei. Aga mis teile siin ei meeldi? Ei, mulle kõik meeldib. Aga mis siis rohkem ei taha olla? Mul ei ole lihtsalt aega. Oleksite veel paar päeva? Mul ei ole aega. No paar, kolm päeva leiate ikka, ma panen teid kirja. Ei, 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 ei. No kuulge, ärge kiirustage vastusega. Võlge hästi järele. Te ei pea ju maksma ka, see on kõik hotelli kulu. M hotelli kulu. No aga kas siit siis üldse välja ei saa? Saab, aga kui peaks juhtuma, et ei saa. Ja. Et siis te ei jää ka lagada taevale ju. See oleks ikkagi katus peakohal. Siis on kõik hästi ju, mis... No ma ei tea nüüd. No mis siin teada on? Siin teada on, siis teada on. No. Siis on kõige hästi. Siin teada on. Oodan kõige paremat. Tulge, tulge, jah. Nii, palun. Järgmised palun tulge sisse, jah. Olge hea. Minge istuge sinna toolide peale, jah. Ja palun siia poole. Julgemalt, julgemalt. Istuge siia. Tuba 115, jah? Eks ole? 115, jah. Ma tunnen kõik ära, jah. Aga te ei pea ju homme ära sõitma. Ei, nemad tahavad lihtsalt välja saada. Nad käivad iga õhtul, ma ei tea, kus nad käivad, kurat, aga tahavad täna ka minna, tead. On nii? Jah. Vaadake teie näost, ma loen välja, et te olete elus üht-teist näinud. Jah. Nii et teid ei tohiks elus miski üllatada. Sellepärast ma ütlen teile otse välja, milles on asi. Meie hotell, M hotell, võtab osa ühest väga tähtsast rahvusvahelisest eksperimentist. Vaadake. See eksperiment paneb proovile meie küpsuse, meie sobivuse rahvusvahelisse hotelli perre. Kahjuks ma ei tohi enam midagi rääkida. Igatahes selle eest, et te olete raskel hetkel meiega, ma väga, väga tänan teid. Teie toetus meile on väga tähtis. Ainult koos me saame kõigist tõketest üle. Ainult koos! Suur tänu teile! Suur tänu teile ja pidage vastu! Ja palun järgmine tulge sisse. Minge istuge. Tean, mis juttude mulle siin juba puhuma hakkate. Juba tean. Ma tean kõike, mulle pole tarvis rääkida. Rau. Istuge. Mis istuge? Ütelge mulle ainult ühte asja. Millal mind siit välja lasete? Kuulete, ikkagi tulid. Millal te mind siit välja lasete? Istuge. Kuulete, millal te mind välja lasete? Vastate, ma ei tee nalja. Komando. Sina kus? Mina helistasin, jah. Ah? Helista ruttu. Ei, uuesti. Noh? Halo, Marki M hotellist. Ma näen, teil on väga intelligentne asutus. Jaa, sellepärast ma räägingi. Jaa, teie meil on praegu siin, aga meil ei ole tarvis, meil ei ole mingid probleeme. Saate aru, see, kes helistas, see on meil natukene, ta läheb kergesti endast välja. Jaa, nii et te saake meile arve ja kutsuge oma mehed ära. Jaa, tegemist. Saad aru, siin on midagi muud. Mis tärv see on? Ja mis paugutsi käivad? Kõik on korras. Mis paugutsi käivad? Me kõik vajame puhkust. Miks siin nii palju suvitsu on? Mis ventilatsioon ei tööta või? Ei tööta vist, jah. Ja kõik suitsetavad nii palju. Kõik on kuidagi närvilised. Ei tea, miks. Mina olen hingan värsket õhku.
Paarimees. Kuulen. Külma rohtu on. On külma, on rohtu. Kaks. Üks. Sa ei võta või? Ma teen välja. Ma teen tööd. Ma rääkisin sulle, sa oled ület töötanud. Kas üks või kaks? Mina ei võta. Kui ma ütlesin kaks, siis ma võtan kaks. Magister Marssalit nägid? Jaa. Kuidas meeleol on? Ta püüab ennast heaks teha, pingutab. Jaa. Ega sa talle midagi halvasti ei öelnud? Ei. Ma ei tea, kas see mulle sobib, aga mulle tuli mõte. Nii. See külaline, kellega mina personaalselt tegelen. Kannad tekada välja? Ei, ma tahtsin öelda, et ta on väga kena. Ta on tõesti tore ja tal on nii hea meel, et oma lennukist maha jäi, ta üldse ei protesteeri ega midagi, aga... Tähendab, mul tuli niisugune mõte, et võibolla me võiksime lasta tema teiste külastajate juurde, et rahustaks neid ka. Ühesõnaga, võibolla oleks parem, kui mina temaga enam pidevalt ei tegeleks. Parem kellele? Julgeolekule. Ja minule ka. Ma mõtlen sellele. Aitäh. Kas nüüd tehakse lahti? Kas kinni on või? Oot. Kas nüüd peab välja taga uksest käima või? Mis käima? Ees uks on kinni. Sa ei tea või? Ees uks on kinni. Sina ei teadnudki või? Mida? Lolli mängid või? Mis lolli? Me on kõik kinni, kurat. Kus kuradi maailmas sa elad nüüd siis? Kuule, aga ütle mulle selle, et ära, mis moodi see saab olla, et... Sa tundide kaupa vaatad midagi ja mitte midagi sa kurat aru ei saa. Sina saad alati aru. Ja saan. Jah, alati. No mõtlen, alati vanasti maailma sain alati. No nüüd ka võibolla siin ei saa päris alati. No vaat. No, aga sul omal ei tengi mingit kuradi kahtlust, et midagi on nagu teist moodi. Ei, no kui Marki ütles, et 4 korda päevas varjet teed, ma ei tea, siis on küll nagu imelik. Aga sina ikka täitsid käsku ja... No jah. Vaat sinusugused kuradi käsu täitjad ja perselakujad, ma ütlen, meil selle kuradi vabariigi perse keeravad. No kuule! Ma anna andeks, mõtlen otse. Mina olen kunst inimene, mina näen maailma teist moodi. Minu kohus on näha maailma teist moodi. No majesteet ka võibolla tea siis. Majesteet istub köögis. Tema ka meil kunst inimene ju. Majesteet ja kunst. Märri on tema ainus kunst. Jah? Kuhu see sinu arust läheb siis? Ei lähe! See ei ulatu selle maja müüridest välja. Arvad või? Et läbi vundamendi. Et siis saaks välja, jah? Okei. Aga kuule, me peame siis ju kaevama. On nii, jah. Hea küll, ma tulen. Jah, mis köit? Kus ma selle köie nüüd sulle võtan, oota? Okei, ma vaatan. Väga hea. Tõlgi mul üks jupp ära, mul ei ole endal aega. Mul ei ole ka aega. Von Renkelil tuleb saata faks. Näed, ma panin niimoodi kõrgesti. Austatud härra Von Renkel. Kõrgesti austatud, see on tiir, eks ole, jah? Ja edasi tuleb hästi hoolega kuula sina. M-hotell jätkab tööd muutunud oludes. Meeste meeleol on hea, külastajate kaebused, minimaalsed. Ootame uusi juhtnööre. Noh, on ju enam vähem, eks ole? Ma valin nimelt, kaebused on minimaalsed. Kui ma oleks pannud, et kaebusi oleks üldse, siis keegi meid ei usuks.
tead, eurooplastega suheldes tuleb ka ise kaval olla. Kaval nagu rebane. Eestlane ja rebane, need on kaks ikvena. Tõlgi ära. Kuule, see sul jama. Ei ole. Von Renkelil ei ole selle asjaga küll mitte mingit pistmist. Kõiki versioone tuleb kontrollida. Kõiki ei tule kontrollida. Kuhu sulle köie viidad? See on Marssali ümber maailma reisi köise. Oled sa haige? Ei. Siis võta ära. Mis sa... Asi. Need jubedad riided. Külm. Sinul kui inimesel. Aga sinul kui hotelli töötajal peab olema soe. Aga ei ole. On küll. Võta ära need jubedad vatid. Muidu külalised vaatavad, et meil on midagi halvasti. Et meil on külm. Mul on enda lammu juba niisugune tunne. Võta ära! Ma ise siis. Ma siis võta ise ära. Muidu külastajad vaatavad, et meil on midagi häda. Kas ei ole siis või? Kui Markii keset päeva võtab asja eest teist taga kaks pitsi viina. Markiil ei tee viin mitte midagi. Ta räägib kogu aeg ühesugust. Ka ma jutust ei räägi. Mind huvitab, miks ta joob. Ja siis... See, et... Oi, oi, oi. Mis et? See, et... Ma ei taha temast rääkida. Kellest? Ma ei taha... Ainult magistrist. Mina ei taha, et kellegi peale langeb mingisugune kahtlus. Aga... Aga? Ma kuulsin täiesti juhuslikult pealt, kuidas nad siin laua taga rääkisid ühega. Ja see küsis lõpuks köit. Köit? Jah, köit. Köit. Ja magister? Mina ei tea, magister vist lubas. Magister on ka pehme. Oli see klient? Ma ei tea, küsi magistri käest. Mis on? Klient küsib magistrilt sinu nina all köit. Ja sinul ei ole sooja ja külma. Kuidagi eriti jubedalt külmaks on läinud. Kas teil ei ole? Mina ei saa aru. Ma palun üks kange sidruniga tee. Ja palun. Kas teil ei ole viimasel ajal niisugune tunne, et õhus on midagi ahistavat, ängistavat, ähvardavat, rusuvat? Ei. Ja siis jälle midagi... Seletamatud ja aimamatud. Palun. Aitäh. Ma olen püüdnud oma viimase aja tundeid kirja panna. Ma olen katsetanud rohkem vaba värsi vormis. Aga ma ei tea, kuhu ma nad panin. Kus... Ei, no kui te ei leia, ega sellest ei ole sest midagi. Ei. Juba leidsin. Ma loen. Umpsete aegade tagasi tulekut märkan. Suletud riivide taga hinges on sügise kuldne tina. Kuldne tina. Tinane kuld on vist õigemaks. Ja suletud riivide taga hinges on sügise kuldne tina. Meeldis. Aga mitte väga. Ei, meeldis küll. Teate, kui ma oma viimase aja tunnetest kirjutan, siis ma saan aru, mis tunne oli 40. aastate luuletajatel, barbarus, südiste, laaban. Või... Näiteks see. Keldrite rõskusse sumbub nooruse tarm. Vaikust, et kuulda. Südameid tarvis on vähemalt kaks. Vaikust, et kuulda. Vaikust, et kuulda. Südameid tarvis on vähemalt kaks. Jah.
Kuuled? Ei kuule. Mina ka ei kuule. Jube sügav. Kas sa ikka lähed? Peab. Aga me ju ei tea, kuhu see viib. Alla ja ei kuhugi. Siit peavad minema horisontaalkäigud. Ma lähen vaatan. Ega me siit muidu välja ikka ei saa. Oi otsast kinni. Oota. Kuule, üht asja ma tahan sulle öelda enne, kui sa lähed. Täiesti siiralt, hausalt. Vaata seda oma häpardust, eks ju. Et ära võta seda südamesse. Usu ausalt. Mitte keegi meestest ei pea seda sinu isiklikuks läbikukkumiseks. Eks? No nii.